Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan bi sob manu bhal ase koi kena hope kuri ase, moi bi bhal ase. Kali apni khan la opor te video loi kena aha nishina, aji bi ground te 2 days la etu program ase, aji last hobole ase Konyak Aoleang Festival to. Aro moikhan bosti ke bi, Mon district bithor te moikhan bi chutu bosti ekta ase, Nyasha bosti. Etu bosti ke moikhan program lobole ase etia. Aji last hobole ase, aji ending la, etu festival la program ase moikhan. To etia moi apni khan la opor te moikhan la poila poila la zamani laga kotha khan aro gana khan kinika ase, etu khan bi apni la opor te sob loi kena ahibo. To etia moi ground te jai kena apni khan la opor te etu video khan pura dikhai dibo. To skip na kuri kena sabi de koi kena etu apni khan ke janai dia ase. Hello guys, etia ground pungchi kena ase. Moikhan la ground la hall tu enika ase. Enia. To apni khan bi skip na kuri na sabi. Etia la program tu bishi interesting hobo koi kena apni khan ke etu janai dia ase. Hello, in our lot to grow, in our lot to all, one of our YouTubers, Mr. Ting, you also kindly subscribe to his channel because probably he will upload all the videos, including the Aoleang Festival also. So we would like to support him also, okay? Do it well, everyone. Thank you, guys. Etu ase, etia moikhan yate function lobole la jaga ase etu. Aro yate moikhan tu community wise hisab te gana khan laga competition jabole ase, aro poila poila zamani laga etu history khan tu kinika ase, etu khan bi yate aji pura show off kuri dibo de koi kena apni khan ke etu aji laga video tu skip na kuribi de koi kena apni khan ke etu janai dia ase. Photo booth jaga te jai sabo kinika chuli ase. Etu photo booth jaga ase. Eman sundor ekta ase. Moikhan la youth pastor ase etu. So, hi, koi na. Hi. Pet tu sabi na. Etu ase, etia la program te attend kuribole la khan pura ready hoi kena ase. Etia apni khan la opor te sob tu tahan gana sana kura laga aro ki la competition jaise, etu tu apni khan la osor te sob pungchi jabo. Etu la team ready hoise, etu Longtongzong team ase, aro etu Yangzong women and men, etu mota khan ase. Mota maiki khan pura tahan tu ready hoi kena ase. Yate napongja duita committee nisna ase. Etu khan tu sob ready hoise. Etia performance hobole time hoi ase, program tu shuru kuribole. Happy Aoleang. Happy Aoleang de moi bi. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Janai di ase. Yes, sir. Konyak. Nyak mai. Konyak nyak mai na? Yeah, black people, but very nice people. Hi, koi na. Hi. Hello, guys. Ito eh. Mungma suya. Hat tayang kawai bo. Mai samai da jua kema program ala jing wai ko jua. Wang ni wazam hana interest site ni program jing meaning site. Kima ka la tai wazam jua. Sai wala hero buwan mungma hala jua so kai. Lela la ma hama am de cha la zang wan tong tong bua. Tok pong ya. Kone ya ya jing program ani lo. Am ni bang bu bela tai bure le la la hai sa ma duan yo le la jing bu kam jing bu. Am ni bang dan bua bu ju. Khosang kiwan do bua bu. Abong long tong long bua bu ju. Aka ya lo bua bu ju. Ye mai tu hu lo kana ano. Hai na kana sing le la bua bu jang bu. Hai la la ta. Zang wan tong tong bu ju tok pong ya zang wan tong ma. Ada inang cha man. Hai la la ang la la. Sa ko ka ni hu. Mama action ata. Tok pong la. Ta ta thai ano la. Ayang ana pa kema. Mak yang lagi ma lang ya bu jajang. Haba nu social media da bejuk bejuk kole. Boji le la tai ngo. Media jai. Tok pong la. Ta ta tu hula kala ma masa le. Tok pong Lampang advisor, social welfare, Government of Nagaland. Ki wang ala mani kemang. Yu sa hingo. Pise la phala tai u. Aya le pu manya kai. Ayu no ani no sikoni kang la. Aya le hingo. Tirong ka ta ko le bhai hala le. Sikoni kang sai ma bhai ya. Ini uso hingo sa kim na tai u. Yang dung. Samai samai la, liang ting ngai ha la. Kemang lu sa ha long tambi, yob la ta na nga lang chui la, han pak khazana mai bai tam la apung ting la. Ani bu program ka le kem, la sia lo to to, chi dak la ha jang moi man pa pu chu. Thank you. Aoleang toh aji last ase, apni eku kobo? Thik ase, sai thakibi, skip kuri na. Oh, bro la channel te bi subscribe kuribi, like kuribi. Thank you. Aro share kuri thakibi. Thank you. Okay. Aji la Aoleang toh, 24 Aoleang toh aji khatam hoise. Hoile moikhan ekta memory karne moikhan ekta pics khichibole karne moikhan photo booth te jabole ase. To skip nokuri na sabi, photo booth bi kinika ase apni khan la opor te dikhai dibo. Hi, hi. Hey. Hey, go. Please do like, subscribe and share to my bro. Thank you. Aoleang toh aji last ase na? Oh, itu, itu. Upai nai na? Oi. Bye bye to our Aoleang. Yeah. Moi hope kuri ase ki apni khan skip nokuri na sai thakibo. Hoilebi 2024 laga Aoleang toh koa nisna aji last ase. 2025 laga Aoleang ke he moikhan toh log pabole laga ase. Sal te ekbar aha laga Aoleang ase, Christmas ase. Hoilebi itu time te Isor para bhal jiban dia ke bishi khushi pai kena moikhan enika khushi pai kena loi ase. Aji yate program bi khatam hoise hoilebi yate moikhan etia koa nisna banduk maribole uncle la ghor te uthibole ase. Etu rukhi kena kumuti kumuti laga etu mota khan jama kurina gana kurina banduk maribole etu karne uthi jabole ase. Yate. Age te koa nisna etu uncle laga ghor te jabole nimite tayar kuri ase. Gana kuri kena, enika gana kuri kena uthibo. Etu tu ending tu koile banduk mari kena ending kuribo uncle la ghor compound te. To etu karne yate duijon molong, tinjon molong ahi kena ase. Tinta molong ahi kena ase. Etia ekta aha nai. Ekta ahile to uncle la ghor compound na pungcha tak berai berai kena enika gana kuri kena tahan to enika jabole ase. Tate to aro banduk maribole karne bi tate custom te dangor manu khan kun kun ase, etu khan la order, tahan la permission pai maribole ase. Tahan maribi koile maribo, etu la age piche marile to fine lobo, action lobo koi kena enika ase mohan la rules ke. Aro banduk mara time ke etu ke guli namelabo lage, aro etu kapra namelabo lage, khali khar ekla load kurina maribole laga ase etu tu. Ato la sathi ase etu. Konyak ato. Aji Aoleng last ase, to apni ke kineka lagi ase? Ekdam bhal lagise, aro sa manu khan tai ke like kuribi aro subscribe kuribi. Thank you. Aro etia apni la mon na pekhai na pekhai, etu 2024 Aoleng tu enika ja karne. Aji last ase Aoleng tu. Last hua karne bishi mon pekhai hoile bi etia mon pekha tu gana ke hekabo, gana ke para tak gana ke, gana khai kenai dekhabo. Thik ase. Etia tai koi ase, mon pekhaile bi gana kuri kena mon shanti pabo koi kena. Yate gana kuri na age piche te manu bishi ase. To apni khan bi skip na kuri kena sabi. Sabi. Etu piche te bi enika ase. Age te bi manu enika ase. Enika. Oh, etu ase Ang khan laga ghor. Apni khan bi moi tu gana napare niki bhabna kuri thakibo. Etia moi bi gana kuri na apni khan la opor te etu dikhai dibo. Alag alag group hua karne alag alag gana huna ase. Etu tu moi la gana tu alag ase, tai la gana tu alag ase, ena hua karne alag alag huna la ase. Apni khan tu moi napare bhabna nakuribi, moi bishi pari kena ase gana tu. Oh, apni khan ke round kura tu alag style laga koi thaka nohoi. Enika sob community, chara community thaka tu ekelogte enika mix kurina gana kuri kena round kura ke koi ase. Ekjon duijon tu major te thakibo, etu tu gana wala khan thakibo. Etia tai la gana kinika ase apni khan bi huni lobi. Ena hoina ending ke Hello guys, etia la program tu yate show kuri ase. Aji la show le moi la apni khan ke koi thakise. Dui din majot te program tu churali bi loi kena aise, aji bi loi kena aise, hoile bi aji la tu yate show le yate khatam hoise. Apni khan la opor te video upload kura time te galti bi thakibo pare, aro nahua laga upload kurina bi thakibo pare, hoile bi maaf kuri dibi. Moi para tak tu moi para saman kurina moi edit kurina eneka phata laga ase. To aji laga video apni khan bi khushi paise koile likes kurina apni khan bi moi laga channel ke tu support kuri dibi, aro apni la sathi khan ke share kuri dibi de koi kena moi etu janai dia ase. To thank you for watching video. Aji la video tu yate solli khatam hoise de koi kena apni khan ke etu janai dia ase. Bye bye.